Bonswar, byenveni pour nou bilten nouvel pour sa Zedi swar. Annou vwar ki annan dan bilten tanto. Dan son dernyen konferans lapres, Minister Lasante i anonse ki napa okenn ka aktif COVID-19 lo Praslin e La Digue aktyelman. Bann sel ka aktif, anviron 250, i lo Mahé. Swivan lanons Minister Ledikasyon yer, bann paran e etidyan i konmans preparasyon pour larantre lekol Lendi. Lasanble Nasyonal i aprouv bidze plis ki 1 bilyon roupi pour Minister Ledikasyon e en lot bidze plis ki 100 milyon roupi pour servis tenny dife ek sovtaz. E dapre bann dernyen statistik COVID-19 ki ti pibliye yer, i annan 55 nouvo ka ki ti ganny rekorde. Minister Lasante in dir ki i annan 247 ka aktif COVID-19, tousala i bann ka ki zis lo Mahé. 127 parmi sa bann ka i dan kat sant izolasyon avek trwa dan init swen entansif kot Lopital La Famille Perseverance. E zisteman, Minister Lasante pe kontinyen ankouraz plis dimoun pour vin pran vaksen, sirtou la ki zot in resevwar nouvo stok vaksen Sinopharm. Nou napa okenn ka aktif Praslin ek La Digue. Tou bann ka ki ti an izolasyon in fini ganny discharge. Napa okenn dimoun osi an karantenn an se moman. Me selman lo Mahé, nou annan an se moman 247 ka aktif. Ka aktif. E ziska yer, nou'n anrezistre 16 ka lanmor, e laplipar sa bann dimoun, anfet, tou ti annan serten maladi underlying ki'n presipit zot pour perdi lavi. An term kantite dimoun ki'n rekipere, i 2824 an total. Fodre dir ki sa bann sif i bann dimoun ki nou'n teste. I pa neseserman reprezant vre sitiasyon kantite ka COVID ki annan dan pei depi sa lepidemi in demare. I for posib, baze lo bann trend ki nou'n war dan bann lezot pei, ki lakantite ka ki annan dan lakominote i bokou plis ki sa, sirtou bann dimoun ki pa'n devlop okenn sentonm, oubyen ki son bann sentonm in feb, i pa'n neseserman vin rod swen lasante. Nou war nou ti ganny en pik ver milye Fevriye koumsa. E depi sa, semenn apre semenn, nou'n anrezistre en bes lakantite ka par semenn. Akoz la nou annan plis lespas dan nou bann sant izolasyon, nou pe konmans izole tou bann dimoun ki pozitiv, eksepte strikteman bann, anba en kriter strik pour les bann dimoun ki pozitiv izole dan lakour. So, i enportan osi pour nou konnen ki plis bann dimoun ki pozitiv, nou kapab ganny zot korperasyon. E sa i en fason pour nou kapab redwir transmisyon dan kominote. E mon krwar i enportan pour zot donn zot korperasyon. Menm osi bann dimoun ki nou'n idantifye ki bann high risk contacts. Vaksin, ziska yer, premye doz, nou annan nou par lao 60 000 dimoun ki'n fini ganny premye doz. E sa reprezant 86% nou target population. Me selman an term popilasyon zeneral, popilasyon Sesel, i reprezant 61% popilasyon Sesel in ganny premye doz vaksen. E sa ki'n ganny premye doz ek dezyenm doz, nou annan an tou 26 894 dimoun ki'n ganny toulede doz. I reprezant 38% nou target population e 27% nou popilasyon an zeneral. Fodre dir ki laplipar sa bann dimoun ki reste pour pran zot dezyenm doz, se bann dimoun ki'n pran Covishield. Parey zot war lo sa graf la, doz 1, ki enkli Sinopharm e Covishield, i 60 439, e doz 2, prensipalman Sinopharm. Zis detrwa dimoun ki'n fini pran Covishield, bann ki ti pran boner, ki bezwen vwayaze, bezwen ale pour etidye, par egzanp, oubyen pour vwayaze, pa ti pou la letan zot ariv dezyenm doz, me sa i tre pe. Savedir letan nou'n ariv son 8 semenn ki pou tonm ver le 20, 23 Mars koumsa, nou pou war pour dir lakantite dezyenm doz ki nou pe donnen i pou akselere. Akoz nou konmans donn dezyenm doz Covishield. E an se moman nou annan sifizaman doz Sinopharm pour nou kapab donn tou dimoun ki bezwen. Letan nou get nou statistics, Praslin, nou pa ankor arive 60%. Nou pe demann dimoun Praslin, nou annan nou tim Praslin ki demann zot pour ale al pran zot vaksen. Nou annan vaksen available, so apros zot sant, ekout bann mesaz lo radyo, ale al pran zot vaksen. Par kont, La Digue en pe pli, coverage i pli byen. Selman i still pa ankor arive 60%. E depi lanons ki Minister Ledikasyon in fer yer ki bann lekol pe al reouver, bann paran ek etidyan pe fer bann dernyen preparasyon pour larantre lekol pour fer sir ki tou i reste an ord pour lekol. Pandan lazournen nou ti pas dan enn de landrwa pour konnen ki mannyer keksoz pe ale. Kot Saint Michel Complex, South West Uniform Shop, plizyer liniform diferan rezyon ti'n alinyen. Ti annan zanfan ki ti'n vin regarde si zot pou ganny zot liniform pour zot rantre lekol. Sa laboutik i vann liniform lekol gouvernman ensi ki lekol prive. Responsab sa laboutik, Marie-Claire Faz, i dir ki parey nenport ki biznis, zot fer fas avek difikilte. Me sa dernyen semenn kot ti annan bokou koze ki lekol pou repran byento, zot ti ase okipe. Mazorite zot bann kliyan la i bann zanfan ki pe rantre dan P1 e bann ki pe al S1. Toulezour, kantite paran, mon travay zis mwan tousel, parey ou trouv mwan la toultan. Be selman mon war li pe al ase byen. Parey dan 2019, 2018. Mon pe koz ou depi semenn pase, bokou, bokou, bokou kliyan. Akoz mon non li in fini kree depi lontan. Pour le moman mon ti napa tro kliyan lo Praslin, La Digue, me selman la vi ki mon'n fek konmans fer uniform Praslin, La Digue, mon pe ganny kliyan Praslin, La Digue. Mon pe wish en zour mon ouver laboutik La Digue ouswa Praslin. Eski ou kapab mentenir bann regilasyon ki lasante pe donn zot? Wi, sa egzakteman, ou bezwen swiv byen akoz tou le apepre 2 erdtan, 3 erdtan, saniter i fer sir i pase pour li regarde si nou pe pran sa bann mezir. Parey in donn nou restriksyon, ou pa ganny drwa fer zanfan ler i vini seye. La mon pe ankouraz tou paran letan zot vin aste uniform, si zot kapab, anmenn en uniform ki deza pe servi, apre nou a elabor lo groser ouswa grander. Lakonpannyen Uniform and More ki sitiye Mont Fleuri, i dir ki zot vann liniform pour mazorite lekol. Responsab sa laboutik i dir zot pe vann plis liniform lo rekomann. Biznes, personnelman, i en pe slow. Lavant liniform pa tro bon konpare ek lepase. Selman mon pe cope, mon annan en pe liniform ki bann paran in order lo on order basis. So nou pe prodwi an alan. Lavant sak lekol pa'n mal. Savat, soulye osi, pa pe mal debrouye. Me selman parey, i pa parey avan. Avan i ti toultan pli byen. La i en pe slow. Mon sel issue se lasante pa pe permet sa fitting pour liniform. Selman mon krwar nou bezwen konpran konman bann dan biznes, i pa byen, leta COVID pour fer fitting. E sa i mon sel problenm, i en pti pe difisil. Me selman mon fer kliyan konpran, for the time being, nou pa kapab fer fitting. So they need to know size zot zanfan, e menm liniform lakonpannyen osi, zot bezwen konpran ki for the time being, fitting i pa allowed. La ki bann paran pe fer tou bann demars pour bann zanfan ganny zot liniform nef pour rantre lekol, plizyer i profite pour aste zot bann materyo. Sirtou la ki bann zanfan pa devret partaz zot bann lekipman, tel ki kreyon, lareg, bolpenn e lezot. Kot Stationery Shop GMA Mont Fleuri, laliny ti ase long, me okenn dimoun pa ti le koz devan kamera. Responsab sa laboutik, Jean-Marc Fostel, i dir menm si i pe ganny bokou kliyan a sa moman, tou bann prekosyon saniter pe ganny obzerve. Menm avan sa, nou'n en pe bokou busy. Wi. Sa i parski bann paran pa konnen ki mannyer keksoz pou arive. Dabor, zot pe pran tou sa mezir neseser pour zot kapab konmsi meet sa bann bezwen zot zanfan pour sa larantre. Prezan nou osi nou pou fer otan posib pour accommodate zot dan nou kapasite. Me pour busy, wi, nou busy en kantite la. Kantite busy. E nou pe ekspekte sa i pou ale menm apre larantre osi. Pour nou demann ek sa bann paran, silvouple, konmsi avan ler zot vin kot laboutik, prepar en lalis bann items ki zot zanfan pou bezwen pour anmenn avek zot lekol. Parski ki arive, ler zot vini san en preparasyon ki zot bezwen, parey nou war la, nou end up avek bann long queues kot dimoun i espere en demi erdtan, 15 minit parfwa, avan ler zot ganny servis. Sa i akoz ler zot antre dan magazen, prezan bann manman, prezan zot lev telefonn, zot call zot bann manrmay, ki zot bezwen, etsetera. Konpran mwan? Be sa i koz en kantite retar pour zot menm, e pour bann lezot kliyan. Alors nou profite, nou demann zot, bann paran, demann zot zanfan byen davans ki zot bezwen. Pa bezwen esper lo dernyen moman. Dan tou sa demars, i reste ankor 3 zour pour bann zanfan retourn lekol par faz, e zot pou bezwen swiv tou regilasyon Minister Lasante. Depi le 18 Zanvye, ti sipoze larantre, mon ti'n fini organiz tou mon bann keksoz pour fini met mon pare. So la, in dir lekol pou antre Lendi. Mon krwar mon not. Mwan i normal. Ti'n ler pour larantre konmanse akoz manrmay, mwan zot pa tou ki fer leson, mon vire la, mon reste Anse Aux Pins, mon get sa ta manrmay konmsi, mon pa war zot pe pran zot leson kot lakaz serye. Mon ti a zis wish, ti a espere pour en pe letan, apre zot ti a kapab anvoy manrmay lekol, akoz right now, tou sa ka COVID ki annan dan tou sa landrwa, tou sa manrmay agrese Port Glaud, Beau Vallon, dan sel lekol. Sa ki ganny COVID, sa ki pa gannyen. Fodre ou fer tou sa dimoun take care ek zot. Bann ti manrmay lekol pou met mask toudilon, depi bomaten ziska aswar, ziska ler lekol i large. Wa, sa ki nou devret konnen. Lasanble Nasyonal in aprouv en bidze plis ki 1 bilyon roupi pour Minister Ledikasyon. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, i dir i ti voudre annan en pli bon bidze ankor, me sitiasyon ekonomik i fors li fer zot mye avek sa ki disponib. Dan son lentrodiksyon devan Lasanble, Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ti koz lo son determinasyon pour anmenn en nouvo sistenm ledikasyon Sesel e fer sir ki okenn zanfan pa ganny les deryer. In koz lo nesesite pour met bokou lanfaz lo evalyasyon performans, travay lo bann febles e relans ledikasyon dan Sesel. Minis Valentin ti dir ki pour sa lannen, zot pou bezwen cancel serten proze an kontan lenfrastriktir dan bann lekol akoz lekonomi ki'n afebli en kantite. Nou ti a voudre egzekit en plan ledikasyon pli modern ki Sesel in deza vwar. Me domaz, nou dezir e volonte pou ganny retarde akoz nou sistenm finansyel pei. Dan Minister Ledikasyon, nou'n konpran sa sitiasyon e nou pe aziste nou zisteman pour pa les sa sitiasyon finansyel pei detri nou vizyon e nou laspirasyon. E mon pou fer li mon devwar pour fer nou bann travayer, nou bann parti prenan konpran byen sa sitiasyon ki nou ladan. Mr Chairman, parey mon'n dir, bidze Minister Ledikasyon i pa neseserman sa bidze ki nou ti'n demande dan son totalite. Nou'n aksepte sa bann koupir an sipor sitiasyon finansyel pei. Mon konnen ki bann Manm Onorab pou koz bokou lo zot bann sitiasyon dan bann lekol dan zot distrik ou zot ziridiksyon. Nou okouran sa bann reparasyon ki merit fer. Me ansanm avek bann zofisye Minister Finans, nou ti fer en desizyon. Dabor, pour nou pa konmans bann nouvo proze kapital, me plito swazir 2021 pour konplet bann proze ki'n deza komanse. Enn bann pwen ki'n leve se sa nesesite pour aret depann lo ansenyan sorti aletranze. Minis Valentin ti rekonnet zot depans en kantite lo ansenyan etranze. I okip omwen 4% bidze ledikasyon. E nou, sanmenm sa ki nou pe dir, nou bezwen ankouraz bann Seselwa, e mon dir osi bann etidyan, etidyan ki doue akademikman e osi ki annan bann lafors ki pa neseserman akademik, ki kapab zwenn bann sant profesyonnel, pour zot kapab zwenn lansennyman dan en serten sans. Me mon ti a kontan, depi lakres ziska, dizon, S4, menm bann ansenyan, konnen dan tou nivo, bann etidyan ki kontan lekol, ki ti kontan lekol, e ki akademikman zot solid pour zot zwenn sa profesyon. E mon pou fer bokou, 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 bokou kanpanny pour mon kapab reisi sa misyon, akoz nou bezwen etidyan ki vin ansenyan dan sistenm Sesel. E touzour konsernan etranze ki dan lansennyman isi, Minis Valentin ti dir ki vre ki annan bann baryer langaz e kiltirel. E sa ti sesyon Lasanble apremidi, me depi bomaten Lasanble in kontinyen egzamin bidze pour sa lannen. Bomaten zisteman zot ti diskit bidze pour servis tenny dife e sovtaz. Sa i en bidze en pti pe plis ki 100 milyon roupi. E sa i en logmantasyon 45% konpare avek dernyen bidze. Dan son prezantasyon bomaten, Minis ki responsab pour Zafer Entern, Errol Fonseka, ti anonse ki stasyon tenny dife Anse Royale pou konplete sa lannen. I annan omwen 25 nouvo staff tenny dife ki pou ganny rekrite. Apre, ti annan ankor lakrent lo landrwa kot stasyon servis tenny dife an vil i ete. Ti annan remark konmkwa i dan en landrwa ki pa vreman apropriye, parey Chief Fire Officer ti eksplike. Nou dan en red zone, kot nou antoure, si oule, avek port, SEYPEC, elektrisite, STC. E si nou rapel, pa tro bokou letan, an Kuwait, ti annan en leksplozyon kot en port, kot bokou dega ti arive. E nou, dan Fire Service, nou annan bokou konsern dan sa laliny. Kot nou ete la, nou baze, i annan port, i annan bokou bann kemikal, bokou bann keksoz ki pe antre la. E si nou kontinyen reste la, dan lefitir nou santi ki i pou en danze pour nou. So dabor nou'n met devan e nou anvi reallocate Fire Service, si oule, dan lefitir. Nou konnen a ler aktyel la, pour lemoman, i pa posib. Me selman nou'n konsider avek gouvernman pour revwar en lot landrwa pour reallocate Fire Service. E osi letan i annan bann emergency, nou santi ki nou ganny bokou konzesyon, kot parfwa nou pa kapab pase, annan tro bokou transpor dan semen. E si nou kapab ganny en landrwa ki en pti pe pli ideal pour nou kapab allocate. Tanka Minis ki responsab pour Zafer Entern, Errol Fonseka, i ti koz parmi lezot size lo sa nesesite pour annan en lafors volonter ki a kapab donn koudmen pour tenny dife, en nesesite ki in dir fodre enkilke dan nou bann kominote. Mon ler mon get sa, mon eksite. Akoz i en keksoz byen neseser. E nou bezwen osi devlop dan pei sa nesesite civil duties. Civil duties i form par kot sitwayen i konnen i annan en bout osi li pou zwe. So, i annan en kantite rannman dan keksoz koumsa. I fer dimoun, i vin parey en klib, si oule, dan diferan distrik, dimoun i asosye ansanm, me pa zis pour rabase, pour en common purpose, en keksoz byen, byen, byen serye, e i annan en kantite keksoz zot kapab aprann osi. Zot kapab aprann diferan challenges. E sa bann zafer, i pa pour dimoun neseserman ki pa pe travay, non. I pour dimoun ki annan en travay, ki apre dan Sanmdi, dan Dimans, whatever, i donn en serten letan pour fer serten training. E sa bidze pour servis tenny dife ek sovtaz pour plis ki 100 milyon roupi ti ganny aprouve par tou manm Lasanble. Mersi. E dan lezot nouvel sa Zedi, i annan pandan rankont Konsey Minis prezide par Prezidan Wavel Ramkalawan yer, en serten nonm dokiman ziridik e politik ti ganny egzaminen e aprouve. Konsey Minis in deside, par egzanp, pour repous okenn demann lavant ou transfer later rezidansyel avek bann etranze ziska ki zot ganny en rapor sorti kot Minister Later ek Lozman konsernan detay bann later ki'n ganny vann, lwe ouswa transfer avek bann etranze. Konsey Minis in osi aprouv lalwa anti-koripsyon ki Prezidan ti'n anonse dan son diskour Leta Lanasyon mwan pase, e osi propozisyon pour ranforsi sekirite lafrontyer. Dan sa rankont, CEO Air Seychelles ti osi vin donn plis leksplikasyon e leklersisman konsernan bann mezir pour eksplor plis loportinite pour amelyor lakantite touris ki sorti e pas Dubai. Touzour dan sa rankont, Konsey Minis in donn zot sipor resers ki Greenpeace pe fer lo bann Sayad e Mala ki sitye ant Sesel e Moris. Konsey Minis in osi aprouv modifikasyon lord nasyonal bann presedans, savedir bann lalis bann dimoun enportan dan pei, e sa dapre dernyen modifikasyon dan gouvernman. E finalman, Konsey Minis dan son rankont yer ti osi aprouv rapor nasyonal dan kad trwazyenm sik mekanizm legzamen peryodik ki ti'n devret ganny soumet ek Nasyon Ini pour Konsey Drwa Imen. Mersi pour reste avek nou. Departman Lanplwa in konmans prosedir pour analiz demann ki lotel Maya in fer pour li fer aret travay 40 travayer. Rezon ki bann responsab zesyon sa lotel in donn Departman Lanplwa pour sa demann redundancy, i ki lotel pe al fer restriktirasyon pour koup depans. Direkter pour evalyasyon kot Departman Lanplwa, Tara Diallo, e direkter pour Labour Migration, Vanessa Dugas, in eksplike ki desizyon pour lemoman pa ankor finalize pour fer sa 40 dimoun aret travay. Wi, nou'n resevwar en laplikasyon pour fer redundant 40 travayer Maya. E pandan sa, avan semenn fini, savedir demen, management Maya li in donn nou komitman ki i pou konmans zwenn avek son bann staff, pour li konmans fer son bann meeting, pour enform son bann staff kwa ki pe vreman arive lo kote lotel, son bann restriktirasyon ki i pe pas atraver. Eski sa demann i en fe akonpli? Eski Departman Lanplwa i annan posibilite pour petet pa aksepte kanmenm en bout an term kantite travayer ki pou perdi zot travay? Definitivman, akoz letan en laplikasyon i vin kot Departman Lanplwa, nou pa zis aksepte li. I annan en serten prosedir ki annan meeting ki ganny fer avek management, avek staff e en zofisye lanplwa. E la dan sa meeting, keksoz i ganny met o kler, li management i eksplik son pozisyon, staff osi i ganny sans pour li donn son pwennvi lo kwa ki management in vin avek. So, apre sa ki nou, Departman Lanplwa, nou fer nou rapor, nou fer nou analiz, e apre sa ki en desizyon i ganny pran, si wi oubyen non pour aksepte sa laplikasyon redundancy. Eski bann travayer i annan sa posibilite pour rod rekour avek en lasosyasyon ki reprezant travayer? Sa definitivman zot kapab anmenn zot reprezantan, zot annan reprezantan dan zot meeting. Propriyeter Maya i menm propriyeter avek Avani. Vi ki Avani, son loperasyon i kontinyen, eski pa ti pou meyer, olye fer redundancy kot Maya, petet transfer sa bann travayer kot Avani? Avani, depi son egzistans, mon krwar in ouver depi an 2015, i annan son manpower requirements, e Maya osi i annan pour li. So, i pa dan tou le ka ki pratik pour pran travayer from en gran group pour azout lo payroll en lot lakonpannyen. Apre osi, annan the aspect of kot nou bezwen get the term non-discrimination, kot i annan etranze osi ki involved. So, i pa dan tou le ka ki pratik pour pran travayer from en gran group pour azout lo payroll en lot lakonpannyen. Apre osi, annan the aspect of kot nou bezwen get the term non-discrimination, kot i annan etranze osi ki involved. Now, when it comes to etranze, transfer pa sitan osi fasil ki sa. When it comes to travayer etranze, i annan strict prosedir ki bezwen ganny swiv par bann lakonpannyen pour zot fer sa transfer. So, sa desizyon pour transfer travayer from en propriyete pour en lot, i antyerman lo sa biznes. E Departman Lanplwa napa okenn Nou napa okenn ziridiksyon pour nou al dir ek sa landrwa, be non, pran sa bann dimoun anba en lot biznes. Eski sa demann pour redundancy in kapab arive la sa pwen kot bann lasistans finansyel ki bann lakonpannyen ti pe gannyen pe al koupe, parey nou get FA4JR? From nou meeting nou ti fer yer avek Maya, well, son management anyway. I ti enform nou ki depi an Mars lannen pase, zot in ferm lotel. Depi Mars lannen pase, zot pey zot travayer. At one point, zot ti pe ganny lasistans anba FA4JR, byensir, me in ariv en staz kot, parey nou tou nou konnen ki ou annan rezerv, i kapab fer ou only so long. So, in ariv en staz kot la zot pe plan zot budget requirements, e zot pe vwar ki i pa pou soutenab pour tenir tou sa travayer dan sa letan kot zot pa asire si zot pou ganny kliyan anytime soon. I annan travayer etranze, parey ou'n mansyonnen, so ki mannyer zot pe ganny trete dan sa prosedir? Biznes i bezwen gete e vwar lekel travayer ki pou garde e lekel ki pou fer ale. OK, so Maya ti enform nou ki i deza annan en gran group travayer etranze ki'n ale. I annan ki ti al vakans, apre Zilyet ler nou ti fer, nou ti revoke bann GOP ki overseas. Zot pa'n fer demann pour sa bann dimoun tournen. So already zot in fini koup lo zot kantite etranze ki annan ki pe operate dan zot biznes. 40 travayer pe ale, i en lotel ki son size pa pe reduce, mon krwar. Kote i pou reganny ankor 40 travayer pli tar si i anvi? Maya ti enform nou yer ki i pa pe ekspekte within the next 5 months i pe al ganny, malgre border pe al ouver le 25, zot pa pe prevwar zot pe al ganny sa kantite kliyan ki zot ti abitye gannyen avan. Me zot ti osi enform nou ki zot pe gard kontak tou sa bann travayer ki zot in propoze pour fer redundancy. E le moman ki zot war zot biznes i pick up, si zot santi ki zot pou bezwen plis travayer, sa bann dimoun pou priyorite pour zot ganny sa opsyon. E SBC in pran kontak avek General Manager lotel Maya, Lionel Ferrari, ki'n dir lapros ki zot in pran i an konformite avek lalwa e ki diskisyon entern avek bann responsab lotel pe kontinyen. I ekspekte annan en amelyorasyon dan resepsyon transmisyon SBC lo Praslin. Sa i apre en seri travay ki SBC in fer lo son lema Pointe Zangi pandan sa dernyen de trwa zour. Sa travay i ekspekte anmenn en pli bon resepsyon kot lakour bann telespektater dan rezyon Anse Boudin e Côte d'Or. I annan 2 an depi ki Msye Ralph Préa, en zabitan Côte d'Or, in fer sa tranzisyon avek SBC pour sorti lo transmisyon analog pour vin nimerik. Dapre Msye Préa, in rankontre bokou problenm transmisyon pandan sa bann letan, sirtou ler i fer move tan. Sa i en issue, i en keksoz ki lontan nou pe espere dan sa landrwa. I annan kantite dimoun ki reste, i annan kantite touris la, menm bann lotel i ganny problenm ek sa. Konman i fer en pti move tan, en nyaz i pase, i koupe. And prezan son problenm se ler, by the time sa bann set-top box i revin on ankor, si ou pe ekout nouvel, i annan, by the time sa set-top box i revin on ankor, i reboot ankor, ou'n mank apepre 5 minit nouvel. OK? So, nou ava espere, nou a gete si vreman ek sa oter ki zot dir zot pe met li la, i pou rezoud nou problenm. Zisteman, SBC in pran en desizyon pour rezoud problenm dan sa bann landrwa. Depi sa semenn, bann enzenyer SBC in fer plizyer travay lo sa lema ki sitiye Pointe Zangi. Sa lema i transmet sinyal pour bann zabitan ki pe pran zot sinyal lo sa stasyon. Louvraz ki nou pe fer, i premyerman, nou pe azout en nouvo seksyon lo sa nouvo tower. E parey zot in kapab vwar, obor li i annan en vye tower. Li in la en pe letan, e son striktir in fay, byensir akoz i pre obor delo sale. So, dezyenm bout louvraz se pour nou demoli sa vye tower. Pour fer sa travay, SBC ti bezwen koup transmisyon, ki vedir zabitan sa bann landrwa pa'n ganny transmisyon televizyon lazournen antye yer. Se bann enzenyer sorti Mahé ki'n konmans sa travay pour ranplas sa lema ki 15 met avek en lot ki 18 met oter. Nou ekspekte ki i annan amelyorasyon lo kote nou transmisyon. Akoz evidaman nou pe mont en pe pli o, sirtou nou transmisyon DTT ki mainly lo sa site. Me sa nou pou vwar apre ki nou'n kapab fer sa extension E osi ler nou pou fer nou analiz lo kote nou coverage apre sa extension. So, me li bann cost ki'n vini, i annan pou fer avek transportasyon, avek zot lozman isi. E osi, parey ou vwar, nou'n hire en crane pou fer ki i fasilit nou louvraz, ki vin pli vit. So, sa kou li menm, i mwens ki 40 000 roupi. Sa proze i form par en pli gro proze ki SBC pe fer Mahé osi. I annan ankor sit ki nou idantifye, pa zis lo Praslin, me lo Mahé osi, pour nou kapab amelyor nou lenfrastriktir e pour tir bann risk ki kapab arive akoz ki i annan nou lenfrastriktir ki'n vreman vye. Vwala, se la osi ki nou bilten i terminen. Mersi pour ki'n reste avek nou. Bonswar.